U potresnim hronikama koje ovih dana ispisuju desetine hiljada izbjeglica iz Hrvatske, nekoliko reči su gotovo iste. Nismo mogli više izdržati, pričaju ti ljudi. Stop! Eno po nebu lete galebi. Ban, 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 ban. Joj, majko moja! Pilot ovog aviona, inače dobrovoljac, poznati pevač novokomponovane muzike, uspio je da se spasi. Izvuklo ga je armija iz ralja dece koje su htjela da ga umlate. Evo šta on kaže na sve to. Evo vidjeli smo sad, slušat će vas na zašto? Ne znam, nisam ja bombardirao nikog, ja na Utvi letim, brate. Ne znam, ja pražim, komarce prašim.